Akuonera kanema wa TTV ndi nthawi ya nkhani muli ndine Dave Kadama poyamba naye mitu yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu lolemba kutsatira kumangidwa kwawo lachinayi sabata yatha. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likupitirirabe mdziko muno, ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere akubweretsa poyera mavuto omwe anthu akumana nawo kamba kakuonongeka kwa mlatho wa thuchira. Titi ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu lolemba kutsatira kumangidwa kwawo lachinayi sabata yatha. Bwaloli likuyembekezeka kukaonika ngati nkoyenera kuti Kaliati atuluke pa belo. Zambiri mulipotiri la Mercy Matonga. Malinga ndi apolisi zofufuza zokhudzana ndi mulandu wa Kaliati zatsala pang'ono kutha, ndipo Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu pa 28 Oktoba chaka chino. Malinga ndi apolisi iwo atsimikizira mtundu wa Malawi komanso mbali zonse zokhudzidwa kuti mulanduwu akupatsa ulemu wake komanso kulemekeza ufulu wa munthu wina aliyense omangidwa. Poyankhula ndi Times, oyankhulira chipani cha UTM Felix Njawala anati zokhumudwitsa kuti Kaliati anamangidwa apolisi asanamalize kufufuza za nkhani yawo. Kwatenga kukhala tsiku lonse chilachiwiri osama charges osapanga kupanga mochedwa komanso kumanena kuti they are still investigating. Why arresting a person when you are still investigating? Zimangoonesa kuti angofuna kumuzunza munthu komanso angokhala ndi zolinga zina. Kaliati anamangidwa lachinayi sabata yatha poganizira kuti ankafuna kupalamula mulandu. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likupitirirabe mdziko muno. Izi ndingakhale kuti akuluakulu a boma adalonjeza kuti lichepa pofika ku mathero a sabatayi. Isaac Salima wadza ndi nkhani yonse. Zina zaperekedwa ndichifukwa mukuona mafuta ayamba kubwera moti tikuyankhula pano tikukamba zokuti mafuta amatankas omapitirira 200 komanso mawagoni opitirira 30 zikubwera. Lachitatu sabata yatha ndunayona zofalitsa nkhani mdziko muno a Moses Kunguyu komanso mkulu wa bungwe la Nokima a Clement Kanyama komanso abungwe la Mera a Henry Kachache adafotokozeratu nkhani muzinda Lilongwe kuti vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likuyembekezeka kuchepa ku mathero a sabata ino. Akunkuyu mwazina adanena kuti matraki onyamula mafuta a petrol okwana 150 ali munjira, ndipo adanyamula mafuta okwana 5.7 million kuti afike mdziko muno. Iwo adawonjezeranso kuti amayembekezera matraki onyamula mafuta a petrol okwana 144 amene amayembekezeka kunyamula malita okwana 5.5 million kuti anyamuke ku Beira mdziko la Mozambique komanso ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania. Koma patatha masiku anayi zikuoneka kuti zinthu sizikusintha pamene anthu oyendesa galimoto akuvutikirabe kuti apeze mafutawa. Titayendera malo ena omwesera mafuta mu mzinda Blantyre tidapeza kuti ambiri adalibe mafutawa. Izi ndi chimodzimodzinso malinga ndi atolankhani athu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Anthu oyendesa galimoto m'dziko muno akumakhala nthawi yochuluka pamalo omwesera mafuta akangomva uthenga kuti pabwera galimoto yodzasisa mafutawa, ndipo galimoto iyi ikalephera kubwera ena mwa anthuwo akumakakamizika kugona pamalowa. Malo osavomerezeka amene amagulitsa mafuta, chigubu cha mafuta a petrol cha malita okwana asanu akamachigulitsa pa ndalama zokwana 35,000 kwacha kapena 30,000 kwacha. Koma mulingo wa mafuta ngati uwu zinthu zikamayenda bwino anthu amagula ndalama yosachepera 13,000 kwacha m'malo omwetsera mafuta. Amalawi tsopano alowa msabata yachitatu yakusowa kwa mafutawa, chinthu chimene adindo anena kuti chachitika malinga ndi vuto la kusowa kwa ndalama zakunja komanso ngongole imene dziko lino ili nayo ndi anthu amene amabweretsa mafutawa mdziko muno. Amene amayankhulira bungwe la Mera Afitina Khonje adati tiyankhule nawo kanthawi kena, koma akuluakulu ena aboma adalasanyankhulepo pa nkhaniyi. Nduna ya zamadzi ndi ukhondo a Bidamia ati boma lili ndi chidwi chachikulu pofuna kupereka zinthu zofunikira pa umoyo wa anthu mdziko muno. Amiya anena izi pa sukulu ya Gombwa m'mudzi mwa mfumu Mzangaya boma la Chikwawa pomwe amatsegulira mdadada watsopano. Gift Sitima wadza ndi zambiri mulipotiri omwe akuwerenga ndi Sam Banda Jr.
tipepese kamba ka ripoti limenero popitiriza nkhani zathu. Nthambi yona za ndende mdziko muno yati yayika chikhulupiriro chake pa malamulo atsopano amene ikukhulupirira kuti akadzavomerezedwa adzachititsa kuti vuto lakuthithikana mndende za dziko lino lichepe. Mkulu wa ndende mdziko muno Amasauko Wiskoti wapereka chitsanzo cha bilu yokhudza ndende imene mwazina wati ikupereka mwayi woti anthu adzitha kugwirira zilango zina m'madera mwawo m'malo mwa kudende. Pemphero Malimba wa Dzanzambiri. Awisikoti atsindika kuti malamulo oterewa ali ndi kuthekera kopewa mavuto okhudza kuchepa kwa ndalama komanso kufala kwa matenda zimene zimachitika kamba kuthithikana mndendezi. Akhuza tipasa ndalama zimene tikhoza kuona ngati zokwanira panthu amene atipatsayo, koma kukabwera ena anthu owonjezera ndalama zija sizikwanira, komanso kuchulukana kumapangitsa kuti zofunika kuti tiyendetsere ndende zathu zimachulukanso zomwe sitingakwanitse kuzifikira. Komanso nkhani zokhuza ndi matenda ngati TB ndi matenda ena opatsirana imakhalanso challenge chifukwa cha kuchulukana kuti anthu aja kupona mothithika. Sabata yatha ripoti la chaka chino la bungwe la Malawi Human Rights Commission lokhudza ndende lidati ndende za dziko lino zikupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Pakadali pano ndende za dziko lino zikusungira akaidi oposa 16,000 pamene zimafunika kuti zidzisunga akaidi pafupifupi 8,000 okha. Mulipoti lathu lapadera, Thomas Kachere akubweretsa poyera mavuto omwe anthu akukumana nawo kamba kakuonongeka kwa mlatho wa Thuchira omwe walumikiza maboma a Mulanje ndi Chiradzulu. Pakadali pano anthu angapo amwalira atagwa pamene amati adutse pa mlathowu. Pa zaka ndithu mlatho wa Thuchira omwe uli pakati pa madera a Mulanje Southwest ndi Chiradzulu South wakhala ofunikira kwambiri kwa anthu akumaderawa. Ena amadutsira pa mlathowu popita ku msika wa Chonde ndipo ena ku minda yawo. Koma namondwe wa Fred atawononga mlathowu anthu akuvutikabe. Zomvetsa chisoni ndi zakuti tikunena pano anthu awiri adamwalira atagwa pa mlathowu pamene amati adutse. Ndinapita ndi kukakhala pa mlathowu tsiku lonse kuti ndione mmene anthu akuvutikira. Namondwe wa Fred yemwe anadza pa 11 March 2023 adawononga zinthu zambiri kuphatikiza mlatho wa Thuchira. Pano anthu akuvutika pamene akufuna kupita ku chipatala chaching'ono cha Mkalo komanso ku polisi ya Thuchira ku Chiradzulu. Ambiri mwa okhudzidwa awa ndi amadera a Mulanje Southwest ndi Chiradzulu South. Pamene ndinali pa mlathowu pano pa madzi mu msinje mvula ili pafupi inangobwera yochepa mvula kwa madzi kupezeka mu msinje mu Thuchira. Pano pandeti kuzunzika kuno tiganizireni mabwana mutikhonsere bridge yathu tiziwoloka. A Grace Martin amudzi wa Nsupe ati ngakhale maphunziro awana akhudzidwanso. Mavuto omwe tikumana nawo kuonongeka kwa bridge iyi 1 maphunziro abwerera mbuyo, 2 mabizinesi ayima choncho chimene chasala kudera kuno ndi umphawi wokhaokha. Wogwira ntchito za umoyo a Steve Palera akuluchenza ati mlathowu ndi ofunikira kwambiri kamba kuti umalumikizitsa anthu ammadera angapo. Nkhani ndiona kuti bridge ikulumikiza madera awiri amene ndi akuluakulu. Uwu ndi Mulanje, uyu ndi Chiradzulu. Ndi pali zambiri zimene zimachitika apapa ngati pali msika wa Chonde umene anthu ambiri amakhala kudusa ndi zinthu zawo apapa. Katundu osiyanasiyana siku ndi siku kagulisa maso. Ndi dera likulu kuliso anthu ambiri. So mayendedwe ndovutirapo ndiye sizingaduse galimoto sizingaduse imene mukuonera. Komatu anthu ena apezerapo mwayi omalipirisa anthu omwe akufuna kuthandizidwa kudutsa pa mlathowu. A Stefano John ndi waganyu pamalowa ndipo akuti amatha kupeza 9,000 kwacha pa tsiku. Kuti mapanga ganyu imene iyi silimapangira ukonda upeza kuti mavuto limangovomereza basi. Ife cholinga chathu nchoti kuti pakhonzedwe kupangira kuti anthu amenewo athandizike oloko ife amenenso tithandizike. Phungu wa Mulanje South a George Chaponda ati iwo adayitengerapo nkhaniyi kwa nduna yoona zamtengatenga omwe akuti adawatsimikizira kuti ndalama zidapezeka zokonzera mlathowu. Zidapike namondwe uja timati Fred bridge yanaonongeka
ndipo ine nachita changu kuwauza nduna amtengatenga honorable Jacob Hara, ndipo iwawo janandiuza kuti zichitika posachedwa. Koma 1 year yapita ndakhala ndikuchita repeating kangapo kakhale kwa DC koma palibe chikuchitika. Zachisoni ndikuti pamene paja ndithu anthu awiri mwalira, wina anagwera mmene muja, ndipo zonse zinauza iyo. Naye phungu wa Chirazulu South a Joseph Mwanaveka ati boma likuyenera kuzindikira kufunikira kwa mlatowu kwa anthu. Ndalama zofunika pamenepo ndi zambiri, poti ngakhale sitingathe kugwiritsa ntchito ku social development fund. Anthu athu pamenepo akhala ambiri avulala, anthu pafupifupi anthu 4 amwalira pabuliki pamenepopo. Ndiye mukandifunsa ine ngati MP amene cholinga changa ndi chitukuko, cholinga changa ndi kutumikira anthu amdera langa ku Chirazulu South, ndikudandaula chifukwa choti bridge yoyo ikubweretsa mavuto. Anthu akulephera kupita kwa kutisa zinthu zawo, akulephera kuti ayende, komanso ambiri akumwalira. Choncho ine ndiwodandaula ngati mmene wina aliyense apena kudandaulira. Wapa mpando wa bungwe la Human Rights Consultative Committee a Robert Mkwezalamba ati nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni. Nzokhumudwitsa kunena kuti nkhani ya bridge limeneli mlatho umenewu walowa ndale tikuzotero tikanakonda kuti boma lichite machawo likakonze bridge limeneli. Ndalama za CDF komano zawo za chitukuko za boma zimene zichokera nthambi ya unduna wa transport kuti akakonze basi amalawi azidusa kuti kupita mbali ina kuti akagwire ntchito zina za chitukuko zokonza umoyo wawo komanso kuti akatukule umoyo wawo, chifukwa kutero kukaphwanyira ufulu wawo opanga ntchito za chitukuko komanso kukapeza thandizo la chipatala la za umoyo ndi zina zote. Thomas Kachere ndi ripoti limenero lapadera. Mukuonera Kanema Times, tipitirize ndi nkhanizi posachedwapa. Is your company losing money to high operating costs emanating from fuel expenses? Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real-time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you of any suspicious behavior. Our tracking solutions also provide driver tags to monitor each driver's activity when the vehicle is used by different drivers. With Latrum Systems, you can track everything from vital information on your laptop to your entire fleet. Latrum Systems, technology at its best. Troubles. Our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimene. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili mmapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green. Ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile.
mbali zokhudzidwa mdziko muno kuti zidzithandizanso ophunzira amene ali msukulu za ukachenjede zimene zisali zaboma. Mkulu wa sukulu ya Trinity College of Health Sciences a Godric Chipondeponde wati ndokhumudwa kuti ophunzira amene ali ndi kuthekera kodzagwira ntchito zachipatala akupitirira kusiya sukulu kamba kosowa ndalama zolipirira maphunziro awo. Iyo anayankhula izi pamwambo wokondwerera kuti ophunzira pa sukuluyi amaliza maphunziro awo. Isaac Salima akufotokoza. Ophunzira amene amachita maphunziro okhuza unamwino pa sukulu yosula anthu ogwira ntchito zachipatala ya Trinity College of Health Sciences mboma la Nsanje adasonkhana mmodzi ndi Blantyre pamene amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Mkulu wa sukuluyi a Godric Chipondeponde adati akuyembekezera kuti ophunzirawa akapitiriza kuonesa khalidwe labwino akamathandiza support my students about 19 of them ndi ma scholarship mothandizidwa ndi a USAID. Kupanda ma scholarship amene wawande kuti ana ambiri akanalephera school. Masiku ano mene zinthu zikuvutiramu ma parents kuti apeze ndalama zolipirira ma fees komanso apeze ndalama zoti iwo aine ake azithandizirenso ndizovuta. Ndizimakhala zomvetsa chisoni kuti ma students ambiri amene akanakhala namwino abwino amapeze kuti akanika kulipira fees. Poyimira ophunzira anzake, Emmanuel Mbale anati akuyembekeza kuti akagwiritsa ntchito kadaulo amene awopezawu pokathandiza anthu ofuna thandizo la zaumoyo. Chiyembekezo chathu kwambiri taphunzirako zochuluka and atiphunzitsa bwino kuchokera ku college ya Trinity, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti zonse zimene taphunzira ku college imeneyi tikathandiza kuwapansa odwala amene tikakumane nawo, ndiponso odwalawo akayamikira kachimene tikawapasa. Ophunzira 126 namene adakondwerera kuti amaliza maphunzirowa. Mmodzi mochita malonda mdziko muno a Newton Kambala wati dziko lino likulephera kukwera pachuma kamba kuti mabanki sakupereka ngongole moyenera kwa anthu ofunikira kuyamba bizinesi. Iyo ayankhula izi pa sukulu ya ukachenjede ya Natural Resources College komwe anayitanidwa ku msonkhano wa ophunzirawa kuti akakambirane zokhudza kuchita malonda. Akambala ati mabanki amayang'ana kwambiri bizinesi zomwe zilipo kale. Iyo akuyankhula zambiri. Pa chilungamo chake dziko lapansi mayiko amene akuchita bwino amayang'ana anthu oti akuyamba kumene mabizinesi kuwapanga finance mabanki kuti mabizinesi iwo akayamba kuzothandizira kulemba ntchito anthu. Ife tikufuna dziko lino anyamata azipeza chochita kaya ndi bizinesi kapena ulembedwa ntchito. Koma ulembedwa ntchito kusungatheke ngati ma companies amene amabwerekesa ndalama anthu amene angafuna kuchita business akukana kuthandiza anthu amene ali ndi maganizo abwino amene akuzothandizira kuti ma business azitukuka kuno Malawi. Ndiye vuto limene ndilofunika kuti boma litengepo mbali po alankhula mabanki kuti asinthe mapolisi anthu ndi umenewo. Akupanga ma profits akuluakulu mabanki ena mpaka namafika 70 billion kwacha pachaka profit. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ophunzira pa sukuluyi Obre Dolola anayitana Akambala ngati munthu mmodzi odziwika pa nkhani za bizinesi. Utumiki wa Cindy Joel Ministries wa mdziko la ku South Africa wati ndikofunika kuti adindo agwirire ntchito limodzi pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ana amasiye mdziko muno. Yemwe adayambitsa utumikiwu Amatsela Joel wanena izi pamene utumikiwu umapereka katundu osiyanasiyana pamalo osungira ana amasiye achikondi and mphatso Orphan Care Center ku Area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Joel anati adindo akuyenera kuonetsetsa kuti akuthandiza ana amasiye ndipo thandizoli likupita ku maphunziro ndi cholinga choti anawa adzakhale ndi tsogolo labwino. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu amalowa a Gift Mbewe wayamikira utumikiwu kamba kothandiza pamalopa. Ambewe akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Ithandizo limene lakwelali limene alithandiza Pastor Cindy lakuti pali matumba ayufa pamene paja amene tigwiritse ntchito ndithu kwa masiku angapo kwa kuti tithandizike ana amenewo akakhale ochangamuka kachitachita chimene chimasukuma. Mawu anga kwa anthu amene akhoza kuthandizapo zakuti
asamawayang'anire kumbali ana ngati amene wawa iya kukuza mwana pamafunika zinthu zambiri ngati ali ndi kuthekera kwakuti akuzopanga kuthandiza aine kuti abwere pano pachikona mphatso ofanitia seta kuti adzathandize ana amenewa kuti tithandizane momwe ngati ife kunoko kumalawi kuti tithandizane kukuza ana amene wawa. utumikiwu wapereka katundu monga sopo, ufa, soya pieces ndi mchere. Ripoti limeneli latifikitsanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu lolemba kutsatira kumangidwa kwawo lachinayi sabata yatha. Vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto likupitirirabe mdziko muno, ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere amabweretsa poyera mavuto omwe anthu akukumana nawo kamba kakuonongeka kwa mlatho wa thuchira. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Dave Kadama. Madzulo abwino.